Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sappokku, aga karebatta maneng? Mudah-mudahan madising-dising manekki. Tetta makkuto. Na de wisseng sappo makkeda apa lo kubicaranne. Ona namo bahasa e gado-gado toni. Engka ga misseng sappo makkeda tega kalo jokka. Iya. Iya. Kira-kira, wae, manessani, rissenni sappo makkeda tega ka. Pitani ro coppo'na masigi munri kubana. Tegi makessingi sappo e. De'na gaga sumi'na tetta. De'na pake kumis. Pokokna aja na tita iye video e sappo, karena rasa-rasa de'na berfaedah. Toga battuanna. Mapute maneng mi menre ka. Samanna galo-galo kapang itetta. Yang penting madising-dising manekki sappo. Sukkuru na maraja. Madising-dising maneng mokki. Ki mita bali bolaku sappo. Arai bola majjijireng sideppeko. Mariasa onrokku. Agaro gedung wale munriro. Agaro. Mappakkeko YouTuber beccu ta. Dessa makkeda tea kalo jokka sappo. Pusing tonga kapang. Maga ditetappaku sappo, pusing aga. Adakah muka-muka pusingnya? Anu, istirahat ka yolo, pakessingi tudakku mabbicara. Pakessingi stanna kamera. Madiakka tadi makkoe. Madi toni mita-ita kampong sappo e. Pitaki. Kano iya apa le. Tanre bolaku sappo e. Nah, tokki banna tudang sappo, tapi merota we. Eko anu sappo aga senna e. Langsung maki saja keluar sappo kalau anu ndak bagus ini video. De' to na berfaedah ladde. Pada to kawin se bicara, makkeda aga lo bicara. Wae, namo ko di kesok sappo e. Ya, biasana tikko he utaro kamera. Aro. Makkokkoe katenni-katenni mani bawang. Poso ka. Pole luppe-luppe. Ero papusing sappo. Ya, senner. De to cura ka peddi, curu ka gaja senna ya sappo. De to ka peddi. Siaga ni menne iye? 5 ni menne 49 detik. Ya, 6 menit lah. Iyaro ko mabbicara ka sappo engka sideppe konro to mate. Ero salimu'na. Nappi tellungesso umuru'na ero. Nappi tellungesso ro to mate, pura icemme ero paddokkona biasana. Ero natiwi toni ko ero mangade nalai. Degaga konsekku iye wettu e sappo, degaga. Lo metto massapa-sapa manekki. Makessing to iye kamera di. Tania to kamera anu sappo e, kamera HP mi upake. Tasengeng mai kamera tania. Ko kamera bawaanna HP makessing. Pada itu kamera anu de. DS apa? DL apa? DSLR, apakah itu? Cuma kamera anu pake open kamera. Makessing padakki. Malangi-langi tappa rita. Aga tapi go mana sappo. Urasa pusing nataro anu sappo. Tapi mappakko maneng tauwe. Puraka mengeluh ko di anggotaku, de' umengeluh je, upedangi. Kada bae. Pusing je nataro corona. Tapi makkada ya de' tu naseng idi bawang. Makko manekki naseng. Maseng ya tomi sappo pusing. Iyaro pa pusing ya sappo, pappengangguran sappo. De' aja majamakku ya. De' aja majamakku. Ya, ati monro mama mappakko. Manu toma tapa de' wissengi pergunakangi wettue utaro mebbu video mega. Contohna sedding acting. Nappa de' nawakkumis, Pak. De' asa de' guna-gunana ro kumis palsu e. Ya, kecuali engka matu sewa wettu tappa lo sipake ro. Janggo, janggo manipi bawang. Piara. Ko tadang-tadang he. Tadang-tadang. Sebenarnya sappo penggemar film India ka. Aga hobi ta idi sappo? Hobi pelle tarekeng. Tania hobi anu deh. Maksudna menonton peleng. Apa hobiku sappo? Peleng India. Nappa yo sebenarna tu, iyaro ko loka mebbu video, selalu ada itu di pikiranku mau seperti itu film-film India. Nah, de' naulle tercapai ya nasaba cileleku maccule. Iya to mancaji gondrong e. Iya to mancaji ero ceddi ero anggotana rate. Jadi memang aseng-aseng anu maneng upake sappo nasaba iya aslikku tu tennia ka Ogi. Pole ka di Jeneponto Mangkasa. Mangkasa Jeneponto. Cakkaruddu ki seddi sappo e. assara, de rekeng matinro gare ko pura assara. Pura to seddi makkatenni HP, anu de. Tongsis. Tongsis upake warna, tidak bisa ki lihat sappo di. Mau ki lihat i tongsisku sappo. Cantik sekali tuh. Lihat ina. Warna pink. Warna pink, coy. Pasangi pengang. Keddo pa. Kenapa begini jadinya sappo di? De'ga ko engka misseng rekeng, ko engka mita iye video naissekka, akkomentar banniki yawa makkeda magi tu sappo tapusing. Ayo buang ah. Patarakku. Oh, karo kumisna tetta sappo e. Karo, karo. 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 Sudah pena kacamataku. Kacamata tennia ukurang. Kacamata biasa mi ta 25 sebbu. Tapi ko dipake nappa dipattama di kamera, apa magello to rita. Engkaga pada-padakku pengangguran tu? Apa kemu pengangguran ke? Tolo to manu massidekkana. Samanna idi melo sidekka. Apa koro ujian maneng ero sappo. Terkadang itu teko narekki ujian Puang Allah Taala makkurang-kurang anu, pappidalle, macinna ladde itu massidekka. Tapi sisenna matu dierengi di Puang iya sagenangeng, dalle mega maderri takkalupa di massidekka. Begitulah manusia sappo. Apa ya bahasa wis sappo mega, de tena mega ladde we. Siaga bahasa ukuasai, maksudnya ukuasai, de'na jago ladde, bahasa Ogi, bahasa Mangkasa, bahasa Indonesia. Makkeda manessani bahasa Indonesia, Pak. Mega tau Indonesia de' nasima bahasa Indonesia. Nah, diangka mureku la dipaolai to pappebalinna. De'gaga sejama sappo. Ya, de' to wattajeng ero ditellai anu, asenna ro e. Ko makkedai te pengangguran, engka gare bantuanna pole diase. Tu ditajeng ero. Arenni ke, arenni ro tau lebih membutuhkan e. Idi manu mopa idi, engka mopa disseng manre. Apa engka tu kasi aga senna, di sekeliling kita itu pasti ro mega tau de' kasi naisseng, de'gaga kasi naisseng manre. Jadi iyaro idi tau engka mopa wedding isseng manre, ajana yolo yala bangsana ro. Ya. Jadi judulna video sappo, video tidak berfaedah. Paddegaga naulle mappammula kennangnge klik merekam sappo. Depa gaga tisseng mala hikmah anu. Makkada, aga tu bettuanna videomu? Taroni sappo. Yang penting je siruntu manekki. Ko engka namita video ke lima, 10 tau. Kan ko engka namita 10 tau, berarti 10 ni tau yang mendengarkan, apa namanya itu, unek-unek. Unek-unek aja senna, sappo. Apalagi ko 20, 30, 100, 1000, 5000, 10.000, 100.000 penonton, bah. Berarti, beh, nacacau ero ko anu, bangsana tabligh akbar dia te. 100.000, bah. Tapi iya sappo, tabe sappo ah. Iyaro subscriberku 33.000. Tapi ko mangupload ka video, 10 bang mitai, 20 bang mitai, 30 bang mitai. Wah, tapi rata-rata wita apa koro. Pa isadari mato, dena makessing ero ibicara. Dena anu, dena berbobot. Pa itu nasappa te yang menghibur, berbobot. Engka wedding nala guru tauwe. Napo tetta mabbicara sembarang mi napo. Ya, ada makkeda aga je tu. Gelap, terang. Hilang gelap, terbitlah terang. Iya. Anu, nunu mata sappo. Ero lampu e, amma. Ero. 24 jam tongeng. Dena 24 jam ero. Pa dena kena mate. Dega codo kana matanre. Nah, degaga de burang sakkelar. Salah sappo, taro madisi-disi jolo tetta. Lahir batin. Lahir batin, supaya mebbu si video-video weddingnge menghibur. De to je tu lau manu sappo subscribe i. De to. Jami biasa bunga-bunga na kasi videona tetta. Biasa makkedai jangan lupa subscribe. Tapi artinya upelajari, upelajari ro. Ternyata namoje de i anui. Namoje de i lao te subscribe, na subscribe to. Ko makessing-kessing mo video. Apa ko rekeng ko napoji-poji video ta makkeda cocok to iye na video na. Artinya natajeng ero video mu tetta, tapi tetta kan biasa-biasa saja videonya. Apa koro. Nali mappakkoniro kapang sappo. Tadapang tetta. Jadi, sininna ero pura mitai videona tetta. Tadampengeng manekka sappo. Ya, mungkin engkaro ada-adakku teppa salah. Tadampengengngi kecik tetta. Ya, nasaba dero namelo tetta. Engka manna tassalakku lao ri idi maneng. De'na matenna pappeneddingnge. De'to namanyameng atuongengnge. Nacacca toki Puang Allah Ta'ala. Pokoknya dia sappo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.